3:00 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! You're so hot, teasing me. Good evening. Why don't you dance? Hello, good afternoon. Damarian, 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 damarian. Kumusta po kamuga boss, mga tugang? Uy, aldaw ngo niyan. Anong aldaw ngo niyan? Petsa 26 ngunyan, mga tugang kambulan na honyo. Pasensya na po kamo. Dahil na po kamo makaka-participate sa satuya na programa ni live dahil lang po ang satuyang programa ngunyan recorded po ini taan sa ino pong lingkod mga tugang yaon po sa Metro Manila para mag-receive po kan satuyang habo ko tayo nasusupugo na ko sa ino. Yan po kita sa Manila ang sa indong lingkod mga tugang kaya nag-record po kita sa tuyang programa diyan pong mga alas 4 nin hapon, mapasiring po kami duman sa Aliw Theater, taan sa pong lingkod, na pili bilang saro sa mga Kaduroy saro sa Deko na sa samputan, sa totoo lang. Anyway, saro pong recognition, mga tugang na nakuha niya to hali sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas bilang Kaduroy Awardee nationwide. Ano? Kaya recorded po sa tuyang programa ngunyan, mga tugang kaya dahil na po kamo makaka-participate through text or call sa tuya tabing programa na Pinky on Mo Baby. Kaya ngunyan tabi mga tugang na Webes, 26 ngunyan, tabi sa indong madadangog ang sa tuyang recorded program digdi po sa Pinky on Mo Baby. Habang ang physicalmente ang sa pong lingkod diyan po sa Metro Manila para mag-attender tabi kang Golden Dove Awards Night. And saro pa apira po sa indong lingkod na recognized po bilang Kaduloy Awardee ang DCGB po saro sa mga nominees, no? Saro sa mga nominees bilang Best AM Giraray Provincial Station mga tugang nationwide. So kami po nominee, no? Dahil may aram kung gana kita mapipili giraray bilang Best AM mga tugang nationwide, ang DCGB Radio. Iga po kitulong nominee sarong taga Iloilo, saro po na sarong Iloilo Station, saro man po na estasyon na nasa irarong kang NBC, Manila Broadcasting Station, asin po ang PBN Broadcasting Network, ang DCGB. Kaya yan pong banggi, maaraman ta po kung ang DCGB, mga tugang pinagmidbid, asin tinawanan kita, o napili kita kan mga hurado bilang Best AM Station, Giraray, mga tugang provincial. Kaya iyan po edepigitaram kung sisa ang winner duman may nominees nga ni natulo. We are all invited to join the awards night later tabi sa Aliw Theater sa Pasay City. Pero on our part po tinaraman na po ako ang winner nagproducer po si nagisarong audiovisual presentation. So in-interview na po ako kaya aram ko nang ako babi ang gana sa Kaduroy Broadcaster of the Year. First provincial announcer po na hali sa provincial station mga tugang ini. Takadaklan po sa nanggagana sa mga Kaduroy Awards in Noli de Castro, mga taga Metro Manila, mga Manila stations, Jessica Soho, yan, mga Ted Filon, mga dakol po sinda, mga tugang na mga awardees para sa Kaduroy, no? Basta dakol na magkatatanong kung sisay, dakol po yan ng mga naging Kaduroy Awardees kan mga nakaaging aldaw. O sige po, anabangan ta, mga tugang kung makukuagiraray kang DCGB and Best AM Provincial Station nationwide, no? Tamay tulong nominees tabi na iyon sa muyan. May tulo kaming gabos na nominees in saro po ang mapapili dyan bilang Best AM Provincial. Pero
Sana, sana, mga tugang, tabi, makuata, basta, dahingon na mag-asa. Dahingon na mag-asa, tabi. Halatong talagang tabing official na award, ni announcement, tabi, para sa Best AM, ngunyang pong Webes, dyan pong banggi yan, gigibon sa Alio Theater. Okay? O bueno, mga tugang padagos, tabi kita sa tuyang programa na Pinky on Mo Baby. Halabaw niyang introduction mo, Noy. Paano kaan? Tabi, recorded kita. Anon sa tuyang mga tataramon ngunya na hapon, ang sa tuyang mga tataramon, ang sa tuya pong word for the day is gilpok. Gilpok. Kamong nag-antabay ngunyan, siguro, familiar po kamo mga tugang sa tataramon na gilpok. Nagilpok na ya. Di ba? Di mo na yan aram kan mga teenagers ngunyan, buda. So, maski ganang iba din, mga kabisadong word na gilpok, sarong Bicol, na gilpok. Yan. Sa mga, ang gusto sabihin tabi mga tugang kang gilpok, naputol. Naputol. Nagilpok, nabari. Yan, nagilpok, naputol ngaya so sangakan kahoy. Nasanggi. Yan, mga magkaparariho yan. Nasanggi. Naputol. Na ano pa? Na iba sa yan, magturugang yan. Nagilpok ang word. Nasanggi, naputol, nabari. Yan, di ba? Nabari. Yan. Yan tabi ang sabihin kaya yan, mga tugang na word. Tabi na nagilpok. So, tuhod ngaya, nagilpok dahilan sa sarong aksidente. Yan. Nabari. Pero iba man po ang naputol kaya, ang naputol, gariso totalmente na-detach. Diba? Totalmente pong na-detach, hali po sa orihina, sa kasugpon niya, naputol. Pero pag nagilpok, gari, natiko sana, nabari, nasanggi. Pagalon, basta iyo po yan. Diba? Basta iyo tabi yan. Ay nga, din ang ginagamit nagilpok. Marautong. Okay. Sige, tabi. Bueno, mga tugang, sa mga listeners, sa viewers na pala na sa Bilog na Mundo. Good afternoon po sa Endoga Boss. Tabi, ngunya na paghapon. Alright. Dili kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Dili po kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Uni po sa tuyang this is not a lecture. Pero makakatabang po sa tuya ini sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Sabi digdi, don't take anything personally. Pag ining bagay na ini, mga tugang an sa imong na-experiensyahan, di mo databi mga tugang pag-personalon. Di mo databi pag-personalon, taday ka mangkaan, mga tugang apektado. O dumaski apektado ka, di mo tabi siya pag-personalon. Ngani na dahi kaki problema, takita kayang mga tao, mga tugang, nagnapektado kita. Ani ba, nakikiaram kita, kaya nagkakaigwapo kita, mga tugang gi problema. Kundi kita makiaram baga, mas lalong magayon, di ba? Nakikiaram paano kita eh. Now, ito, number 1, people's actions reflect them, not you. Ang pigigibo da mga tugang kan kapwata, ang ugali kang kapwata, katrabaho ta o kaopisina ta, yan po mga tugang reflection kan sa indang pagkatawo. Bako ba nang sa tuya, gibog reflection an kan pagkatawo ninda, bako databi reflection ta. That is why, di mo databi pagpersonalon ang pigigibo niya, ang reflection databi kaan mga tugang sa pagkatawo niya, bako sa imo. Maski pigpararaot kagayon kaan, maski pigparataramang kangge kung ano-ano, mga tugang maski sa kaopisina o kung anong ginibo kan si mo, di kada maguri, tang ginibo niya, mga tugang reflection kan sa iyang pagkatawo. Di mo pagpersonalon. Pabayan, kung medyo na-hurt ka man, let it be. Pero di mo pagpersonalon, ito, parte ito kan pagkatawo niya. Yeah, dahil baga kita kan sa mga opisina, mga inggitero, mga nagkokomentaryo sa imo, kontra sa performance, etc. Kadakol kaan, mga tugang na mga pinagigibo niya to, kansa tuyang mga, kansa indong mga kaopisina, neighborhood,
mga kababa, kasarabay sa konsensain. Pabayaan mo na. Do not take personally. Di mo pag-personalo na. Taday ka mang kimagi ni Bo. Dahil pag pinusulan mo, mag-iiwal ka mong duwa. It is a reflection, mga tugang of themselves. Alright, number 2. Not everyone will like you. Yan, uni data, ako unta ini. Yung mananggad adi. Yung mananggad adi. Ako unta, mga tugang na, bako gabos, muya kita. Bako gabos, mga tugang gusto kita kan taong yan. Yung mananggad adi. Maski sa opisina baga, ako man, pirming may empleyado na may dissatisfaction. Pirmi kang may kasarabay na unsatisfied sa imo. Di ba? Pirmi kang may kasarabay sa barangay na unsatisfied sa imo. O yung baga mga kapitan, mayor, mga managers. Di ba? Di mo na pagpersonalo niyan, mga tugang kun habo sa imo. Di ba? Kung arog databi ka ng sitwasyon, bako dagabos mga tugang muya sa imo, akseptaron tada yan. Akseptaron mo da yan. O ano naman ngaya ini? Nugad na pipikon ng alkalde, na pikon si kagawad, board member, mga managers, pikon. Akseptaron tada tabi na iyan ang katotohanan. Bako gabos na kairiba mo, muya si imo. Maski, matibayonon mga tugang na king, matibayonon even ang satuyang kagurang na si Jesus, di ba? Ako man gabos mo siya, ilinga, bako na ipinagkanulo siya ni Juan, ni Judas, di ba? Ang mga ibang mga Jews sa Israel, bako man mo sa iya, not everyone will like you. How do we solve it? Accept it. Akseptarin mo na mga tugang na ang gabos na iyan, bako man gabos, mga tugang muya ka. Tama? Tama o bako? Gano'n mo yung manangadan. Maski sa pamilya, sa magturugang, etc. Akseptaron tadaan na gabos, mga tugang, ang gabos tabi na iyan, habo man bako sa imo. Di ba? Akseptaron tada tabi na ang gabos na iyan, mga tugang, habo, bako tabi gusto ka. In English, not everyone will like you. Accept it. Tama ba? Tama ba? Tama ba? Ana, sa tuyang dapat pangnilay-nilayan mo niya na hapon. Tangan na kita ki. Di mo na kung habo sa imo, let it be by pagpersonala. Tama ko man gabos, muya sa imo. Diba? Number 3, criticism that tabi often comes from insecurity. Ang mga iniilingon nindo, di mo na pagpersonalon inita, kung pigi-criticize da kita, pigi-criticize ka. Iyan da ang mga tugang, bako, sinyal ni insecurity. Anong bicol kan insecurity? Anong bicol kan lang na? Anong bicol kan insecurity? Insecurity. Tagalog. Insecurity means kawalan ng kapanatagan. Ang mga tao databi na nagkikriticize mo, mga tugang, bako sindang panatag sa buhay ninda. They are insecure. Kadaklanda ka yan, bako man gabos, kadaklanda tabi kan, ang mga kritisismong iyan, resulta kan ang tao na iyan, insecure. Insecure sa imo. Bako siyang panatag si mo, ngingili-ngilian si mo. Ngingil. Kaya, di mo na pagpersonalon tabi. Pag-iwal ka mong duwa, taday man talaga siya kumbinsido sa imo. Di ba? Next. What others think is not your problem. May mga tao kaya, mga tugang na, so pigigibo ka, di ba? Na makikiaram siya, nagiging problema niya. Nailing mo na. What others think is not your problem. Ang pig-iisip na ka, di ba? Bako mong problema. Kaya don't take it personally. Di mo pag-personalon, panisip ninda, dahil mo mang kontrolado. Ganun magayunon man na di. Magayunon man na pag nilay-nilayan tadi. Ang isip ninda, mga tugang bako mong kontrolado. Kaya databi,
Di mo pag personalon yan. Natang utak, maski ang utak ang tugang mo, maski sa nakabarkada mo, di mo man tabi, kontrolado. Oh. Kaya di mo pag personalon, maski rin tabil kaan, di man kayang kontrolon ang utakaan. Diba? Sabi daw. Oh. Tama. Galing niya tama man ngayon pigatara mo, Mr. Maceda. Diba? Oh, ito. Another one. Dago din yung tabi ni. Silence does not always mean something is wrong. Yan. Di mo dapat. Halimbawa, ang mga kairiba mo, mga kabarangay ta, isisay ba naman? Pag naghapot ka silensyo, di nagsimba, gusto mo yung databi, di mga na nahulugan na may sala. Diba? Diba? Kung silensyo ang palibot, di nangahulugan na sala. Di mo pag ang mga kaopisina mo, mga kairiba mo, kabarangay mo, sa opisina mo, sa syudad, sa munisipyo, sa albay, sa mga organisasyon, kung silensyo ang palibot, di mo pag-isipon na may sala, may diferensya. Personal tapa, no? Di ba? Do not take it personal. Another one. Rejection does not define your worth. Di ba? Kita kaya mga tugang, pag dayta na ko ang gusto ta, mga tugang, nagmumuto-muto kita, dayta na pag personalon yan. Tapos sabihin, pag na-reject ika, paghabo sa imo, pinag-decline an offer mo, o sabihon tabi, bako man iyan mga tugang para si mo. Di ba? Buda bako man databi iyan mga tugang does not define who are you. Does not define mga tugang your being a person ang sa imong pagkatawo. Kaya databi, di mo pagpersonalon. Sinayumahan ka, pabayai. Di ba? Pinayumahan ka, pabayaan mo. O bako na sinayumahan ka, dagit ka. Di ba? Anong kadagitan mo? Ay, dahil nga kan. Sinayumahan niya. Anong kadagitan mo? Bako it does not define who you are. Yan. Magayon nun, adi. Magayon nun. Next. Sabi digdi. Observe negatively, don't absorb it. Na parod ang pagbikol ka. Iko sabihin databi, mga tugang, ang mga nahiling mo sa palibot o sisay man, tabi sa palibot. May na-observe kang negative sa palibot ha. Di mo pag-absorb. Di mo pag-udukon. Gusto sabihin, ano pinakabikol ka ini? Di mo pag-udukon sa buot. Di mo tabi pag-udukon sa buot. Na yun na yan. Diba? Pag inudok mo sa buot, problema mo, may magibo ka. Inda, baka may magibo man gayon, pero di mo databi pagpersonalon, mga tugang, kung may nahiling ka na negative sa palibot mo, base sa obserbasyon mo. Ngani na, libre do ka sa problema. Alright, next, protect your peace. Let things go. Ang katuninungan da mga tugang sa imong sadirian, sa imong puso, mga tugang, proteheran mo. Pabaya, kung may mga problema, let it be. Let move on. Sabi digdi, let things go. Pabayain na. Kita may mga tao garing nakarga ang problema sa kaya minagurangon. Last point. Last tabi sa mga samno. Don't take words or moods personally. Yan. Ako paminsan mga tugang, may ugali akong sensitive sa totoo lang. May ugali akong sensitibo sa totoo lang. Pero habang pag-iisip ko, nata magpapara problema ako kung anong sinabi mo tungkol sa kuya. Di ba? Namunan, nata magpapara. Nata magpapara problema ako kaya. Let it be. Mga tugang tabi na bagay na yan. Ang mga kung anong sinabi tungkol si imo, nakadepende yan sa pagkatao niya. Bata may mga tao bagang bigla sa namin natubal kang ngimo. Tayo na malisya niya. May mga tao bagang na kung manaram-taram, paguna mo, malinigununon sinda. Tama? Diba? Paguna mo mga tugang, tultulon sinda. Paguna mo sinda ng pinakamali. Pabayain na iya. Diba? Pabayain na iya. Pagkapara,
magparapakiiwal ka. May mangyari na magparapakiiwal ka. Dahil man po mangyari. Di ba? Alright. Yan tabian mga samno sa pagkabuhay nato ngunyan pong pagkahapon. Mga tugang magbabalik ang programa na Pinky On. Makalipas lang po kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na susog sa Board Resolution number 67 Series of 2025 gigibuhon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City an Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 5, 2025 aldawnin Sabado. Inisusog sa Article 3 Section 1 kan ALECO Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades para sa AGMA 2025 iwan on-site registration pon alas 7 nin aga, program proper alas 9 nin aga, asin ang business proper alas 11 nin aga kung saan papaginutan ni ALECO Board President Director Cesar Borleos ang call to order. Pagdeterminar kan quorum sa panginot ni Director Maria Gracia Esmenda, Board Secretary, kasabay man ang pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, pati na ang pagbasa kan papaaprubahan na minutes kan nakaaging AGMA. Inisusundan kan bareta kan manihamiento sa panginginot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit. Ang new business iyon mga minasunod pag-aproba kan dagdag na 10 pesos na singil sa buffer fund ang pagratipikar kang utang na 200 million pesos sa National Electrification Administration o NEA asin other matters na susundan in adjournment asin raffle draw. Imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan ALECO magdarasanan bagong ALECO Notice of Billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong nagpapatotoo kan sa indong persona. Dahil pwedeng magatindir sa paginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Maghirilingan kita, mga ka-ALECO. Diyos mabalos. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. Ang mga helang po kang atay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga atay. Kay pong sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya aligta. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag gaini. May bisyo man wara, mahilig uminom mo dahi, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa mga butika o drugstores nationwide. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Kumusta po so kuan? Kumusta po so mga misis diyan? Oy, sa mga misis diyan, mga mister, na mga kwanta, mga suki tatabi, mga tugang na nakon ko lamang na ano ini na narunuman ko lamang sudyo kan sarong lalaki. Sabi kang lalaki, nagreklamo, nagfile siya mga tugang kidibor sa huwes.
sabi kang lalaki, ngaya judge, mapile ngaya taba o divorce, nata ngaya, halos ngaya 10 taon ngaya ako napiga para gapo kan agum ko ngaya nin plancha. 10 taon ngayang piga para gapo kan agum ko nin plancha. Sabi kan huwes, grabe ka ngaya noy. 10 taon ngaya, after ngaya 10 years, saka ka sana ngaya nagreklamo? Saka ka sana ngaya reklamo na piga para nako. Datang ita pinabot mo pang 10 taon na piga para gapo kang plancha. Sabi kan sulalaki, paano ngaya po dyan? Habang naghahaloy ngayon, agam ko ngaya, maningguo na. So inot ngaya, nadadakingan ko pa ngaya. Ngunyan ngaya, asintado ko na siya. Kaya ngaya, pimin ngaya kung pigtatamaan. Kaya kaipuan ko na ngaya, na hiwalay nga sa iya. Hiling mo na yung gibo-gibo mo yan. Sabi ka ni Wes, o di, mala, yung na po yan. Ay, nako. Alright, sandali lang. Tabuan. Ay, piga na po akong topic kung itataw sa endo. Ay, sana yun, Garone. Madali lang, ha? Alright, o sige. Oy, kumusta po sa mga... pasensya na kamo, ha? Recorded po sa tuya na programa, mga tugang, kaya dahil na po mag-reacta. Ang sa inyo pong lingkod, yan po ngunyan sa Metro Manila, yan pong hapon, mga tugang, ma-receive po kita ki award sa KBP. Abo ko ini pagpara istorya ta. Hanggang ngunyan po, garo, nasusupukon daw ako sa totoo lang, nasusupog ako sa Indotabi. Kaya lang, paano ka ini na iyo pang desisyon kang KBP, kaya po niya itong akoon. Okay. De bueno, ito. 13 things that require zero talent. Oh, ikaw bang palang mga bagay-bagay na dahi man kay pon kitalento. Adi, may mga bagay-bagay man palan, mga tugang na dahi man tabi kay pon kitalento. Igot palang kan, adi. Ano ang tracing bagay na dahi kay pon kitalent, tabi, sabi digdi, 13 things that require zero talent. Igot palang kan, ano? Number 1, tabi, passionate. Ano nga ng Bicol kan passionate? So, passionate. Lat ko na. Sana live kita di. Dakol kayang kasurog ko kung may kwan. Dakol kayang kasurog ko naka-live kita. Passionate. In Tagalog. Yan. Ang passionate po sa Tagalog, madamdamin. Uyog-uyogon mo yan, ha? Madamdamin. Madamdamin. Madamdaming yugto. Kung talent yan, ang pagiging passionate mo sa rong bagay, it does not require talent. Diba? Number 2, going above and beyond. Magpasiring ka sa maglakaw ka, asin magdumang ka sa likod. Going above and beyond, talbatan na lugo. Number 3, the bare minimum gets you nowhere. The extra mile has no traffic. Yung man ang ganda, no? Next, being flexible. Ang flexibility na to, mga tugang sa buhay, di man na kayo pang kitalentaan, dapat sana maging mapagkuang kita, mapag-aksepta. Going full effort. Growth mindset. Being professional. Ito. Easy to work with. Work ethics. Being on time. Yan. Being on time. Dakulong kayo ng problema ta. Tabi, firming late. Body language. Being kind. Ang pagiging mabuot. Staying prepared. Being coachable. Yan. Yan databi ang mga lemang kinakaipon kitalen. Kundi dapat sana mga tugang na magsunod kita. Mga tugang kan mga dapat nyato nagibuhon, tangani po na dahil kita ki problema. Okay? Bueno. Di
So mga parantabay ta pala dyan sa Legazpi City Public Market po, mga parantabay ta dyan sa Albay Public Market. Good afternoon po sa Indo Gabos. Yung mga parantabay ta po dyan sa Sengani ini sa Daraga Public Market. Yan, nakulon man kitang mga parantabay dyan. Mga tugang tabi sa lugar na yan. Kumusta lamang po kamo dyan? So mga mister dyan, so mga paratindata dyan na mga ano yan, mga nagtsatsaga, mga tugang maskidit sa ng income niya to. Salamaton tabi sa induta nagtsatsaga kamo tabi sa Satuya Gabos na makapaghanap buhay asin po mapakaraypuan sa tuya na mga sadiri. Okay? O di dito kita mga tugang sa tuya tabing health tips. Pag-iristoryahan ta ang pagkaunin pag-iristoryahan ta mga tugang bayawas, guwaba. Guwaba. So bunga tabi mga tugang kam bayawas, bako tabi sudahon, tandahon, iba man ang benefits kayan. Ang pag-iristoryahan ta ang benefits kan guwaba. Yan. Iyo tabi yan ang guwaba. Ay ko na, guwaba. Bayawas. Yan. Ngunyan baga, nata daw takadakol na ngunyan ki bayawas mga tugang sa palibot na igwa na nga ni ki bayawas po na seedless. Ade, ano daw yan? Igwa na mga tugang ki bayawas tabi na seedless. Di ko masabutan kung nata. Aram mo yenda ng mga arogan. Yung medyo makatakot eh. Unseedless mga tugang na bayaw. Kung yan gari, pinagagamitan ki GMO. Ano nga na meaning kan GMO? Genetically modified organism. Kumbaga na grapes, ang grapes may pisog, ngunyan ginibo ng seedless. Sorry. Dakol na ang kaya po inda ako basta sabi maray ang pagkaunonan may pisog kumpara sa daing pisog. Halimbawa, santol. Di pa man naka-imbento mga tugang ki santol na seedless. Tama. Gari mo. Ano masiram sa santol? Ang masiramon mga tugang sa santol, iyo tabi ang ano ini? Iyo tabi mga tugang ang ano ini? Ang pisog. Ang masiramon sa santol ang paghalo nin pisog. Ang problema tana pagkaaga. Tanugad mga tugang. Kaya bagang santol, dahil man pigtatanom, ang santol baga, maski sa ni minabuhay, di ba? Kasi minabuhay iyan, mga tugang ta, kung saan kita minabalantoy, duman po nagbubuhay yan. Nga sa imo, anong benepisyo kang guwaba? Balikit na nakadamang kita sa santol, pangyari. Nakadamang kita sa, didi kita sa guwaba. Anong benepisyo kang guwaba? Ito, bayawas, number 1. Ang pagkaunda ki bayawas, guava fruit, mga tugang, ang guava pala, rich in fiber. Yan. It stimulates bowel movement and improve digestion. Pasensya na po sa mga nagkakaraon. Pero, ang problema ko lang, hindi ako rin kinahapot na doktor. Kung ang pisong kang bayawas, kayang dumalagan sa appendix. Ano naman na? Sabi nga ni Dr. Chris ka nagdiskutir kami ka ito kang radioklinika. Iyan po pisog mga tugang kang kamatis. Kaya kung po ka ito, dahil kung nagkakaon kay kamatis na may pisog, hihali ko tabang pisog. Kaya yan na pisog ang kamatis, minadalagan sa appendix. Sa mga naging operation na iling, na so appendix, may nakasalot na pisog nin kamatis. Hindi ba natutulog ang pisog? Kung bumuhay baga. Hindi ko ang guava, kaya niyang dumalagan sa, kaya baga ang appendix baga, pag minahubag yan, pig-operar baga yan, pag minakulog ang tulakta, mga tugang pig-operar yan, tabi na appendix, nagkakaigwaki, problema. Diba? Pero, I do not know. Pero ang guava, ang benefits, bako man tabi sa pisog, yaon sa ubak. Kaya kung makaon kang guava, haliyon man pisog.
Yan, okay. Halon mong pisog. Kaya yaon po yan sa ubak. Tang guava, halangkaw ang vitamin C. Alright. Sabi digdi, ang guava nakapagpapakusog mga tugang kan immunity. Talangkaw ang sa iyatabi na vitamin C. Yan, ang guava. Now, ano pa? Promoting weight loss. Yan. Kung gusto mo tabi na magpaniwang, gusto mo ngayon na magpataba, magpasaday, magpagian. Ang guava, maray da tabi. Kaya nga na si Mamprin na paminsan na iling ko, nagkakaon kibayawas ta, maray ang benefits niya mga tugang sa mga diabetic na mga tao. Ayan. Next, yan da tabi na bayawas, nakaka-promote nin skin health. Nakapagpapagayon, mga tugang nin skin ang bayawas. Oh, magayunon baga, di? Magayunon baga. Tabi, ang guava. Yan. Sunod, lowering LDL. Ang LDL, iyo po ini mga tugang tama ba? LDL. Ini ang bad cholesterol. Tama? Ang LDL is bad cholesterol. Garo iyo, tama. Low density something. Nalingaman ko sumining kang LDL. Yan. Basta po yan, ha? Pagkalangkaw, yan ang gari bad cholesterol. Regulating blood pressure. Oh. So mga huro high blood dyan, tabi. So mga igwadyang ki mga halangkaw na blood pressure, nakakatabang da tabi mag-regulate. Siguro pwede ini o tabi sa mga may dysmenorrhea. Reducing menstrual cramps. Di ko aram ko ng menstrual cramps na. Basta, so dysmenorrhea, ang mga aram ko sa babae, nagkaka-dysmenorrhea yan. Pero tabi, saro da tabi ang mga tugang sa marhadara na benepisyo kan pagkaon, pagkaon, mga tugang nin, guava. Yan. Kaya ang guava po halangkaw ang nutrisyon. Kaya po mas maray na gamiton ta iya. Magkaon kita kaya. Now, pero aside from guava fruits, ang dahon mga tugang kang bayawas, maray man tabi sa satuyang salod. Di ba? Maray man palan mga tugang sa salod ang dahon kang bayawas. Ilingon nindo ha. Ang ilingan nindo, ano ang satuya mga tugang na kuan, ano ang satuya tabi na eksperyensya pag-abot tabi mga tugang sa dahon kang bayawas. Ang dahon kang bayawas po pamungpong nindugo. Yan pagka naubos, diba? Pag may lugad ka, pag may lugad ka tabi, nakakakuan yan, nakakatabang yan para po makontrol mga tugang ang bulos kan satuya kan dugo. Karahayan man tabi yan mga tugang sa satuya na na lawas. Kung speaking of talbos ng kaya baga kami ka ito pag mamangalugad kami ka ito pipakaladkad iyang kangina ko pakapakalagkan mga tugang pag limalipot na hihugas iyan sa lugad mga tugang na dahon na pinakalagkan na dahon kan bayawas. Alright. Ang dahon niya mga tugang, kaya maray pala ini sa may diabetes, no? Ang dahon niya daat tabi, kalat mo na, naghahangkayaan sa kuyang. Ang dahon niya, susog mga tugang sa scientist, may langkaw na antioxidant yan, as in help protect your heart from damage by free radicals. Subo nga ito. Ang leaf niya, guava leaf extract has been linked to lower blood pressure, a decrease in bad cholesterol o LDL, and a rise in good cholesterol. Since high blood pressure and high level of LDL cholesterol are linked to higher risk of heart disease and stroke, taking guava leaf extract could lead to valuable benefits. Uy, pwede pala na inom mo na di. What's more, the fruit may have benefits for heart health as well. Another 2022 study found that eating ripe guava causes an overall decrease of blood pressure. It supports finding of older studies. Marayon man pala niya na pagkaparakaon ka. Now,
may help relieve painful symptoms of menstruation. Ayun, sabi ta kasabago. Bakit pigpukuan ini ang dahon? Paano ang gigibo? Piguhugas o anong gigibo ka ini guava leaf, alam ko na. Guava leaf extract may reduce pain intensity of menstrual cramps. So dahon na. Some research suggests that taking guava leaf extract may reduce menstrual pain intensity as well as uterine bleeding and other symptoms. Talaga? Ano doon gigibo? Baka pigugas? Di man sinabi ni din piginom, hiugas gayon. Ano pa mga tugang ibang benepisyo kan dahon? Ang guava leaf databi may antimicrobial. Yung kaya bigay sabi tabaga, pag may lugad, mga tugang, pag may lugad, so, ano ba nga, kansi sa paa, pagka sa paa, titapal sa lugad, di ba? Titapal sa lugad. Ang guava leaf databi may antimicrobial. This means that it can neutralize harmful microbes in your gut that can cause diarrhea. So meaning, iyan baga na, ang gurang mi ka ito kami kansaray, pag makulugan tulak mi, pipakaon kami kibus bayawas, pipakaon kami kaya. Makon ugaring, masakruton. Masakruton ugaring. Alright, now, anong pang resulta kang guava leaf? Tabi, guava leaf. Guava leaf extract has been shown to have anti-cancer effect. Lab and animal studies show that guava extract can prevent and even stop the growth of cancer cells. Talaga? Uyan pala nagbus bayawas man sana. It is likely due to high level of powerful antioxidant that prevent free radicals from damaging cell, one of the cause of cancer. Ugbus bayawas pala. Guava leaf databi, alat ngo na, dumang kita sa dahon, benepisyo pa para sa immune system. Teka sa bago pigaro ng tabunga, ngunyan dahon naman. Eating guavas may good for your skin. Madali lang. Subunga yon. Pero sa leaf, dahon, tabi. So dahon, pwede man tabi na ikuskus mo sa skin pag may lugad ka. Leaf extract may boost your heart health, digestion, and immune system in addition to other benefits. Magayunon man pala. Magayunon man pala ang araw ka na bagay. Di ba? Yun na. Yun databian mga tugang ang karahayan na darapo kang pagkaonin, dahonin, mga guava leaf extract. Yan man sa napalan dyan. Ang mga pwede tang giribuhon, dahon man sana. Dahon-dahon, kung ano nga ang kinaon, yung ngayon makabulong. Naramdaman ko ang gato sa taramon kan mga gurang. Okay, sige, mga tugang, ano ako na ha? The cure, what is guava used to cure? Okay. Ano pa rin dahil sa nagkakabulong? This is not, hindi po base po sa online source ha. Bako talaga ini subulong. Taday pa man po inipig at kukuangkan mga doktor. Pero sabi rin various parts of plant, including the leaf and the fruit, are used medicine as people use guava leaf to stomach, intestinal condition, pain, diabetes, and wound healing. The fruit is used for high blood pressure. Magkaon ko sa nagawid kida kung kambayawas, nakatabang databi. Kaya pala si Ma'am Brinelling, kung may ligon sa bayawas, maray databi, mga tugang sa tuyang salod. Okay? O yan tabi, mga tugang ang mga latest na mga health tips. Dili po sa indong programa, mga tugang na Pinky on mo baby sa DCGB. Ayos? Ayos na? Okay, kung sabihin, iba man ki mga, pero mas maray mga tugang na pag may namatian tabi, magkonsulta kita sa doktor. Diba? Mas maray na nakakonsulta ka sa doktor, tayan po mga tugang ang karahayan kan sa tuyang salod. Tamas expert sinda may kinaaraman sa tuya mga tugang na sa tuya tabing salod. Oy, congratulations ha. Naggraduar ini. Ngunya kaso Martes. Kan Martes tabi, mga tugang na hapon, graduation yan sa
Bicol University. Happy graduation kay Nathaniel Visaya, cum laude. Proud kami sa iyo, anak. Congratulations, ha. Sabi ni Ma'am Gina Visaya, sa rotabing teacher diyan sa Taysan Elementary School. Naggraduar ini kan minaging aldaw diyan po sa Bicol University, kang Kang Martes. Okay? Nathaniel Martinez Visaya, Bachelor of College of Arts in Letters, Bachelor of Arts in Journalism, cum laude. Ay, wow! Journalism pala ning aki ni Ma'am Gina. Matibay ini. Matibay ini sa kuan. Pero siya maglaog mga tugang bilang media personality. Diba? Magtrabaho sa radyo, sa TV, sa print, no? Matibay ang training dyan. Matibay po mga tugang ang training dyan po sa Bicol University. Kaya mga professor kaya kadaklan dyan, mga practicing professors, no? Mga practicing professors kaya ang kadaklan dyan, mga tugang sa Bicol University. Dakulon man mga matitibay dyan na mga bako man practicing, no? Mga doktor, no? Mga matibayon din. Kaya kombinasyon mga tugang kan nasa industry, practicing journalist, broadcast and print journalist. Tapos mga tugang mga nagtrapos nin master in communication. Yeah, di ba? Kaya so resulta mga tugang mga matitibay. Congratulations tabi sa mga naggraduar, mga matitibay at mga naging estudyante pag naggraduar ka tabi diyan. Congratulations tabi sa mga naggraduar, mga tugang diyan sa Bicol University. Yan, kanong minagin aldaw. Ang hapot na sana, sen matrabaho. Anyway, surti-surti masana po. Basta, ang importante po, mga tugang, magtyaga sana kita. Diba? Magtyaga sana, na kita po, mga tugang, magkaigwatabi nin marhay na trabaho sa satuyang buhay. Importante ang pagtyaga, di ba? Kaya baga may mga career guidance, kaya ang mga nag-asinso, ilingon nindo, ang mga nag-asenso sa buhay, so nagtsatsaga. Pero kung sa pagtrabaho may hatred ka, ang tip ko sa indo, kamutabing mga personal tip ko sa indo niya. Kamutabing nag-graduate na looking for a job. Number one, pag kamo po inako sa man na trabaho ina-applyan nindo, magtsaga po kamo. Tsagaan nindo. Kaya lang ko yan baga, kakulo ng mga teenagers ang kaipuhan na so mga kaipuhan na mga dakulaon tulos na income. Papagkapuon-puon, darako lang income mapigahanap. Mas maray po na tsagaan. Magsweldo nin sa dit o magdakula, importante po makatsaga kita, makapuon ka mo sa indong trabaho. Di ba? Kapag may tsaga, sabi nga ni, may nilaga. Pero kung paburbalyo ka kitrabaho, ay dapat, may problema ka. Kasi, ang ibangon yan, baga, sabi nga ni, mga millennials, Gen Z, paburbaral yung trabaho. Kulang mga tugang sa tsaga. Pero pag-araw mo, pag suminaga ka, may abutan tabi kitang maray, mga tugang bilang, mga trabahante. Kilingan mga nag-arasinso sa buhay, nagpuon sa pinakababa, hanggan ng mga tugang sa na-promote sinda. Mas maray po ang nagpuon sa baba, pataas. Kanay hiling mo ang sitwasyon, kan sa imong pinagtatrabahuan. Kung iyo, kumpara sa pagkapuon-puon, gusto ng iyo ng boss. Igwak man kaan. Igwak, may mga nagkakauron ako na, mapagalon nga pagmani sa nagkakapira. Kaya, siguro, ang importante po na tiyaga mo na sa trabaho. Magtiyaga mo na, magtiyaga mo na kita, mga tugang sa trabaho, tangani po na magayon, mga tugang nga naabutan ta. Congratulations, Tabi. No? Ano ba dyan? Maaraplay sa trabaho. Bata, sa Bicol University, so graduation, nag-graduar na, halos 50% mga tugang out of 5,000 plus cum laude. Diba? Actually, para sa kuya, baka man makakuha, baka man makangalas ta. Karak lang talaga nag-eskwela dyan. Mga matibay, mga. Mailing mo talaga ang abilidad, mga tugang kan mga estudyante. Di ako makataramkan sa ibang eskwelahan, taday mo pa akong experience dyan. Okay, may experience pa ako sa pag-teach, no, dyan. Kaya, namin measure ko tulos, mga tugang, ang abilidad ng estudyante. Kaya, pako man makangalas na arog tabi kaan, mga tugang, ang nangyari, dyan po sa Bicol
University. Di, congratulations tabi sa mga naggraduar, kan mga nakaaging aldaw, and sana po kamugabos ayos. Okay, o bueno, siguro mapaaram na kita, tamay mga commercial paman kita, mga tugang digdi po sa tuya na programa, na pingkyon mo baby, kaya pasensya na po kamo di ka mo naka-participate sa tuyang programa ko, kaya baka kung mo man na nagprograma na wala ka mo ki-participation, then reactions from you. Taka mo ang buhay kan sa tuyang programa. Kaya lang, recorded po rin sa tuyang programa. Sabi ko nga physically, yaon po kita sa Manila, and 4 o'clock, asamuya ako, kay bako si Ma'am Brenda, si BP Glenn, si Joshua, si Jimmy, no, si Shara, mga tugang para po magkwan siya, para po sabay sa awarding ceremony sa KBP, ngunyan tabing aldaw, no. Totoo lang, dahil po ako nagising in sa kuya na kita napili na Kadoroy Broadcaster of the Year nationwide. Basta ako kaya baga, sa totoo lang, haba akong pigpapara, umaw ako na pigpapara, recognize. Gusto ko, lugod, taraman maukukan diferensya ko. Naugma ko kan, ma-improve ko pa ang buhay ko. Di ba? Yan po sa kuyang ugali. Ever since po kaya, bako man ako, basta pag tinaw mo sa ko ang trabaho, tatrabaho ko ya. Di ba? Trabaho lang po talaga. Never kita nag-iisip ko kung ano man ang kabaliktaran sa pagtrabaho ta. Kundi, ang gusto ko lang, kung sa management by objective. Ako, pag ako nagtatrabaho, pinimi pa akong may objeto kung anong gusto kong mangyari sa tinaw sa akong trabaho. Yeah, di ba? Okay, o bueno, mapaaram na kita, mga tugang, kuha na kita, oras na naman, hindi po sa tuyang programa, sa pangaran po, kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa technical department, ayan sa iba pa niya itong mga pag-iriba, tabi na nakatutok sa mga oras na sa Facebook Live, buda sa Radyo DCGB, magdarangugan naman kita sa aga, sa programang Morning Hirit, live po kita, giraray sa agang-aga, alas 5, hindi po sa Metro Manila via satellite broadcast. Okay, salamat, kanserong pagantabay, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, maray na hapon, Sendo Gabos. Ini po, mga tugang, ang broadcast ni Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Diyos mabalos, goodbye, maray na hapon. God is good all the time. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles.